ndi moyo wawa kwambiri sokutoloka pezedwe ka zinthu kama khala kuvuta kwambiri kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku lokuti tiye ndiwoti anawa akaloka ku sukulu apite mwanthu ena ake basi ongowadziwa basi apemphe chakudya yetu Poti zaka zokwana 6 mwakhala chonchi moyo wake kwambiri yetu ndani angali pano ndi ndana awiri woyamba nduyu ali form 4 wina standard 5 yetu achibale onse anapezana anatitaya chifukwa cha nyengo zimene timadutsa yetu abambo awo anawa tinasiyanaso chifukwa cha nyengo zomwezi pano paiwo anapita ku John samatithandiza soyi mene mayamba kudwala nkuti muli limodzi ayi atanyamuka umene upita John koma teta za fotokozera za nyengo zimene zili kunoko ndimyankazana basi sasa ndapeza chani ndapeza mkazi moti nakoteniso musipanga zanu yetu oti chakudya siku ndi siku basi madalira kupempha anthu kupemphesa kwa anthu akufuna kwabwino ena atithandizeko kaya mwina ndikachimanga ena ufa choncho yetu pena timakhala osadya mwina koma siku pena olawiri yetu ndi palibenso njira ina yoti mwina nkopezerako chakudya kaya muli ma business kwa panopa kaye panalibe thandizanenso ndi mmene mukuoneramo komano panopa tingachitingenga chamwayi chifukwa ali form 4 patapezeka mwina anthu ngati akufuna kwabwino ndikuthandiza kumwina mbali yoti akalimba mayeso mwezi wa mawawo atha kumapanga mwina ma business ena ndi ena komanso mwina kwambiri ngati pokhala pa nyumba inoyi timalipira rented ndikuti tipeze ndalama ya rent ichi zimakhala zovuta kwambiri moti nafika ponti yoti anu ake amatha kunofuna kuti thamangitsapo chani yetu ndeti kayang'ananso nako kumudzi kwathu ndikoti ngati makolo ange onse anamwalira phatikiza pa zigogo chani yetu ndizotiso malo kumudzi kuti pangapezeke mwina kanyumba chani palibire pena paliponse potani pokhala ndi mwina patapezeka anthu akufuna kwabwino kutithandiza makamaka ngati pokhala nangasiyira kuti ino kamakhala nyumba ya ino ake ndi mmene tikudutsiramo moyo komakhala kuvuta kwambiri kumudzi ndikuti ku Liwonde yetu oti mwene kosadalirika zotiso malo alipo ndi mmene tinachokerako azimakayikitsa nangasi malo tangokhala opanda munthu chani ndi nyumba malipira zinga nyumba timalipira 15,000 kwacha yetu koma ndi imapezeka mota kuti tipeze zimatengera mwina nditsika nayo mwina mawikendi amatopeza tikusakati maganyo achapeko mwina mwa anthu ndoti kakhobiri kaja arani akasungire ndikumapereka yetu ndi imapezeka tipena ndalama chasina apezeke bwinobwino zimakhala zoti vuta kwambiri ndi zimakwezanso kwambiri bibi kuti anu akacha kamatuzo zoti malo angu nyumba mwanga muna mutulukemo yetu achibalewo mu plant yakono aliko achibalewo ena ndi ena adakalipo madera enawa ena makhala chakusiyayo koma kuti konseko kuti tatume ana amawabweza kuti ayipitani yetu nga mwina 6 years iso yachuluka te kwambiri ndi mwinanso olena chembekezo sakhala nacho choti ndikuzakhala sepe kuno bwino ndi mwina basi amangona kuti ngati kuti ndi anthu osafunikira yetu ndi mbali ya thandizo iniyo basi kukangocha basi makhala muli chigonera ndoti timakhala tili pamphasapa ndi kuti kudikira kuti anawo akabwera ku sukulu akapempheseka chakudya ndoti azaphike tisadye yetu inunso mwangosandukanso ngati munthu osungidwaso basi oti pena amatha kuchoka palibe chakudya pano amatha kuchoka mamawa ndikhala the whole day osapezeka chakudya chija mwinanso mpaka ndikugona yetu osadya kena kalikonse ndeti niyo mumadalira iwo akabwera athamange kwambiri zikavuta
ndalibe namatha kujomba ku skulu kuti apeze thandizo. Nde niyo mwina makafuna kutuluka kapena mungataye madzi mayenda bwa kuti amangondipatsira kapero pena mandisira kakumutuku yetu opona pano pomwe basi pompa basi zikuoneka soti zofunda so maso pogona pakufunikiraso phuma mena manene amuja kuti amapanga phuma sangathe kuyankhula nthawi ndiye kuti apapa sangapitiriza soka yankhula peza phuma lawayamba iwo ayi ndivuto ndithu mwina ndimwangolipeza kumene amene wandi mayi atupere nkolokosa amene akukhalira kuno kundilande chakumalabada uku muzinda Blantyre amene ayi ndivuto ndithu samayenda ati miyendo inazizira komanso amachita phuma kutero kapapa ndithu kuti afotokoze zambiri phuma layamba sangakwanise ndiye mwina ticheze ndi mwana wawo amene amakhala nayo pakhomo pano kuti mwina nayenso ani zina zimwe angatifotokozere komano mwina ngati mungathe kuwathandiza mutiyimbire nambala imene ikudusa mmusimo kena kuti kumiziseni nda amene mungayankhule nawo kuti muthandizepo popeza mavuto wanda akulu mene amanena muja kuti chakudya nchovutikira iwo wasachita chilichonse komanso ali ndi ana amafunikiranso ndalama ya renti choncho ndalama imeneyi kuti ipezeke ndipovuta popeza palibe njira imene amachita kuti angathe kupeza ndalama yozithandizira ndiye mukhoza kusintha nyengo zawo mwina kumalipirira renti mwina kuwapezesa chochita komanso mwina kuwathandiza ana amene ali pa sukulu kuti mwina moyo wawo ukhoza kusintha popeza iwo akuvutika kwambiri. Tichezeni mwana wawo musachoke. Ine ndi Isaac Salima.
Ndele phuma kwambiri. ndio makalo warani mwendo bada Umakangaro azizira kwambiri. Dore akogura mujo makangaro uri bolawo uluma cheba. azutinikiza kugira kwake Ankangarore angogura mo mino bangira jancho. Sai. mugira bantima abo imakaya Makade ndugumba tamanga kwambiri. ngati mwango lipeza kumene mukuonera ndi program ya It Can Be You ine ndi Isaac Salima. Lero tili mu mzinda wa Blantyre kumene kundilande chakumala bada uku kumene tafika pa khomo la mayi atupere mkolokosa amene ali ndi vuto ndithu. Iwowa mwendo unazizira komanso amachita phuma choncho samayenda akukacha makhala pompa basi chigonere. Ndiye mwina timanena zoti palinso mwana wawo amene amakhala pompano ticheze naye. Tikudziwe sungwana. Ine ndine Emile Tembo. Emile, mwina moyo wa mayiwa ndotani kwenikweni? Okay, mene afotokozera ndino iwo akunaye ndi makhala kovuta. Mtima umabwereka mene afotokozera muja ndithu. Maso mulage umakhala kovuta ndithu kuno tikafuna ngati chakudya timene kuno tikapemphese makomo anthumu. Kuno kaya ngati ndi ufa ndiwo makala ndino basi tikapezeka nawo timaphika. Akaino sinabezeke no basi mabuza kuti kuna ninjala ndithu. Mulage mene tukhalira ndithu jambye ni mayanga wakudwala. Mulage ndi mene ndithu tukhalira. Oti masiku ena magona osadya kumene. Timata ndithu kugona ndithu osadya wese kuzungula makomo anthu mu alase mangoti ndilibe. Basi no tukakhala no kwada nditofika maiti muja usaka chakudya ndalo khala no kwada muja mangovomeza kuti basi ntogoni ndawino basi nalo basi no kunalo lizabangano bwanji. Yeye tumine simakhalira. Ndeli naloso basi muyambeso kupemphaso. Ndali nalo ndino tikasikira kukhomo kwa anthu pina anthu omata kutopa nafe nukuno tikapita kungova kuno ndifewa mangona kuno kulibeko alipo kuno basi kutopa nafe kuno manguzana tukuzapimpa. Mimi no kuno basi moyake mimi no basi kuno sinanga mayi akudwala kuno kuye ntchito so zimavuta kumano mmene anali bwino anaye munthu ozilimbikira ndithu kumano chayambire nthawi imene no basi no mwake monkhano mmene uno yetu oloso kuno kuphunzira skulu kuti ngophunzira kuno chisomo cha Mulungu kumana khala nomuna ndi anthu ena sibweso akupanga akukwanisa kuno mapitabe ku skulu yetu skulu ndi akuthandizira nda. Okay, ku skulu mene maphunzirako mene ndi aboma ndiye mene mapuziroti ndiye ni CDSS mene zaka zinazi nali pa basale ya ampenga njira kumano chilauleni a president tawi ndi free education ndibaja ndebe zunze artist wa bano kangeno kuno ndabangidwa kava kuno mapuza ulele kumaso mayeso no mwete khali kulemba kusayidwa apa ndono ndawulele ndebe zunsambe sunu zakabi zosinavute kweni. Mwamina moyo wa maphunziro polinga lyaso mene pali pakhopano zimakukhuza bwanji? Okay, kumbali ngati amaphunziro anga ndi makhuludwa bakambiri. Tifuna pena kusuko kujasina banga kusetwa bwino kuno makhando ganza kuno ndeni ngabya kunyumba ndeni kabanga bwanji tikambya abotani. Ndabuza kuno mwena anthu kwena no tibange mastisale matokani master sekozi matabuna kupeza ndakuchoka ku school kuja yini bange changu ndikasamale mayanga. Ndebe ndi makabe okhuzika be kuno maphunziro anga be amatobe okhuzika be kuno ndezikhala zotani. Yetu. Mwina anthu amene angafuna kuthandizani muona kuti akuthandizeni motani? Okay, amene angati kuthandiza kumbali ya chakudyayo kuno sinthu sinabezikabe zosavuta kumaso ngati no bokhala maso bogona amene mukoni abogona apa ndi zovuta be kuno moya munthu mena uzikabe pamalo yenilirabe. Niso magona nawo pompa? Feso timagona mpasa ke ndemwe imene timagona. Ogona sibe naso ndi pamwe bandithu.
penipeni palibire tusolo mattress aiso timagona paso pomwe ndithu zafuna zake sonzemwezi zomwe mukuzonazi yetu mbalo wako ayenzaka zinga ayenzaka 12 Sunday ya Sunday 5 iwe nzaka zinga nendizaka 17 ndili form 4 ndio tamayamba kubwera pakhoma ndi mbalo wako amamba bwera ndiye manolo munango chedwapo ino sana weruke ineyo ndakubwera changu ino mungandale nyamuja kuno basi zalunguseza pa kompanopa konta zina basi mangota utawira ku school buluza tizira pa kompano ndi matango jonga ku school kuja nthayo yoweli waisa nakwani basi uno ndema yangadza kutani miko khawaka basi uno basi nisasamalire yetu mezi makhalire ndio ukampesa mbalo wako pena mango khala basi chakudya palibe ndero ndikampeza amakhalino basi ndoti amakhalino nthawi nayo isanafike amakhalino mwina azungula kale makomwena ndiyena ndikuona kuno sizinatheke asimafile basi angokhalano kuzabeso lineso kubweraso lineso zabezaso kuno kulibeso kina kalikoso kuno mntu ungadya nde basi mwina nthawi imene makudikano mazulu kuno mwina mazulu tikafike makomwena kuno mwina silinafike nthawi nayo kuti pomose mukhala moyo wako amene Champion 2021 moyo wako kamene u odino basi tikaja anthu amwina ndikuthekera basi alithandizire kumano so achibala so sama athaniza bwino sinanga kuona kuno muna kuchuluka kwa nthawi yomwe akhala kudwala amongo nakuna basi anangoti achembe kuno basi satoke mano olowino kubwera kuno kuzacheleza samabwera kuno basi uzawo na samabwera yetu ndiko pempha kwa anthu mnali ndi kufuna kwabwino atathandiza makansanga mbali yachakudya ayi kwambiri ndipo khala yetu maso mwina ma business kuti yakalemba maizo pamfolo athambapanga business podike amaizo athambapanga mna business yanji mene maone kayato mapika ulomo kandi mandazi kandi samusa yetu ndimene tamaliziranso kucheza ndi banja lino amayi atupere nkolokosa kuchokera kuno kundilande kumalabada mumzinda Blantyre amafotokozapo za mavuto amene ali pakhopano ndikhupira kuti makhala ndi chithunzithunzi popeza iwowa ati kwa zaka 6 akhala achigonere samayenda mwendo unazizira komanso amachita phuma kwambiri choncho sangayende moyo wawo makhala nyumba muno basi koma ana ndamene akuvutikanso makamaka malinga ndikuti chakudya nchosowa pakhopano ndengati muli ndikuthekera mukhoza kutiimbira namba imene kudusa musimo tikulumikiziseni ndi banja limeneli kuli mwina mukhoza kuwathandiza amene mungakwanisire kaya kumbali chakudya amakamba aponso kukhuza nyumba imene akhala ino kuti ndi yovuta popeza amafuna alipire rent 15,000 kwacha pa mwezi komanso ana a school amene amakhala pakhopano amafunikanso chakudya ndiye mukhoza kuchita kanthu posintha moyo wa banja lino. Ine ndi Isaac Salima, lero tinali kundilande mumzinda wa Blantyre kumene timacheza ndi banja limeneli. Mwina nkutheka kuti kumene muliko kulinso anthu amene ali mavuto mukhoza kutifotokozera namba yake ndi yomweyi kuti siku linalo zabwere kumeneko ndikudzawajambula. Tithokoze ino amene mumati mukaonera program imeneyi mmachirapo kanthu. Tikupita kuti lonso muchirapo kanthu mamaka vuto imene talipeza kuno kundilande vuto lalikulu kwambiri. Pitizani kuonera program ine osatira. Ndine Isaac Salima.